Kábíyèsí ọba wa Ọ̀jájá. Òòṣà, òòṣà, òòṣà ni ò jẹ́ yájú sí yín o. Mo kàn fẹ́ gbà yín nímọ̀ràn ni, ẹ foríjì mí. I saw a video tape that was released very recently where you are trying to mediate between warring religious factors. And I appreciate what you are trying to do to bring peace. But it is unfortunate that in your effort to bring peace, you trashed our religion, you trashed our custom, you trashed our ways. Everything that makes our identity as Yoruba people, you trashed it. You even call us, you call traditional priests as beggars. That if it is not because of you, or everything they have is trash. Kábíyèsí, if you call our ways trash, if you call our religions trash, you call everything about us trash, just for you to pacify foreign religions. It is very important for me to let you know that you are sitting on the throne in a dump yard. Bẹ́ẹ̀ni, tẹ́ ẹ bá sọ pé ẹ̀gbin ni wá, adé ẹ̀gbin lẹ dé lé rí sà. And if you are not interested in putting, you continue wearing this crown, there are things that can be done. There are many things that can be done. In 1937, when the King of Britain realizes that he is no longer interested in the tradition of the British people, when he realizes that he can no longer abide by the rules and regulation of tradition, custom, and religion, he abdicated. Recently, the King of Spain, because he realizes that he doesn't want to continue with the responsibility of tradition, he abdicated and his son becomes the king. Kábíyèsí, instead of you to be trashing our religion, instead of you to be trashing our ways, instead of you to be trashing our tradition, instead of you to be trashing our custom, my advice for you is to abdicate. That is the most honorable thing that you can do, because there is no point you wear the crown of a trash tradition. Mi ò tó wí o, Kábíyèsí. Ìbà. All right, my people, now welcome back. Thank you for joining me. My country people, now welcome. So, for some time now, I've not been feeling too well. I've been on medication. That is why I've not been posting regularly. Yeah, but by the grace of God, when I'm fine, I'll continue posting. But instead of leaving the channel just like that, I need to post at least one video a day and try my best. Like day before yesterday, I did not post. I've not been posting regularly for a while now. So my people, so this video wey I just watch now na about Ooni of Ife. In fact, one thing I notice with these Yorubas bloggers, una no dey respect una king. I no know why. I don't know. I never see tribe wey e be say they no dey respect their king reach this Yoruba people, especially this Kabiyesi, that is Ooni of Ife. Yes, any Yoruba blogger wey e be say e want to blow, na their king matter, na im dem go take sit down for social media, start to dey rant, dey rant, dey rant, start to dey talk to their king anyhow. Make una learn from Oba of Benin, Edo people, our Edo brothers and sisters. See the way dem dey respect their king. You can never see Edo man or Edo woman, Edo blogger go sit down say na their king na im dem dey talk to anyhow. It's not done anywhere. I never see am. You no try and dem no born you well. Una see the time wey be say Bobrisky go Benin, when he come jokingly say make Oba of Benin come marry am. Na night na im dem take whisk Bobrisky comot for Edo State, because the ones wey carry matches, the ones wey carry firewood, the ones wey carry kerosene, they say they go kpai Bobrisky because he disrespect their king. But come to Ile-Ife, come to Yoruba people, Una no dey respect una king. That is, and the way be so una dey behave, when be say as una no dey respect una Kabiyesi, as una no dey respect their una king, na so other bloggers go follow suit. But funny enough, we that are not the Yorubas, we even respect una king pass una. See wetin this one dey talk. Dey talk to Ooni of Ife anyhow, anyhow. Oba of Benin, wey be say for Oba of Benin go make pronouncement like this, fear go grip everybody. Everybody go shock him. When Oba of Benin say make people no go dey do Italo, make dem no go dey do Olosho again. When some people no hear what dem go do, shey una see wetin happen to some of them? Na so dem kpai throway. I never see this kind thing. I never see. People no go just dey respect their king. This Ooni of Ife, why e be say e matter? E matter. Una no dey respect Kabiyesi at all, and it's too bad. Ooni of Ife na one of the king, one of the first class king wey be say everybody supposed to dey respect. Every day people go sit down, table Ooni of Ife matter. I know say some people go say, "Hey, Maureen, what of your channel? No be so so Ooni of Ife, Ooni of Ife." Yes, I dey do Ooni of Ife matter. But Ooni of Ife matter wey be say I dey do about him wives, everything, I never for one day disrespect the king. Rather sef, we dey even dey promote their culture and tradition, everything. So, I know say we like Queen Naomi. Yes, we like am. Even as Kabiyesi don marry, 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 marry tire, still, everybody still dey look say, ah, Queen Naomi would have been the best. So we don't know what really transpire, and only God na him know. But this one wey now this man dey open mouth, say, who even be sef now, I want to know. Who this man be wey dey open mouth dey say make Kabiyesi vacate the throne, make he leave the throne? Na you enthrone him, na you enthrone Kabiyesi. Na wow, my people, this Yoruba people, make una try dey respect una king, because one thing I know be say if home no sell you, street no go buy you. Una don dey sell Kabiyesi 1 1 naira for outside. And na the way be so una take una custom to be, na so other tribe go follow suit. Because Edo people, you no try am o. Edo, you no try am say you come talk to king anyhow. Dem born you well. Who you be? Dem no dey take their king play. Even the Yoruba bloggers sef, I mean the Edo bloggers, dem no dey take their king play. But when you come for this Yoruba people, una go sit down for social media every day. Na Kabiyesi, una go start to dey insult una king. My people, in case you never subscribe to this channel, abeg make you subscribe. Na have a nice day. Bye.